Seola ma bhanachtaí ó crí de gach éon duine gaomh agus cuim gach rath oribh I gcóir Nollag chana híocánta agus hAthbhliain a thuaigh dóchas dúin Uileag. Le linne bliana se atá caite, íre gorin orsailta ahrú agus a corin íreann an dúrlán mór damda a thug dúrlán fandéim an corin bhairis dúin. Tugad freagar dúibse a léirigh misneach, teach den níor fáine agus tumantas de gcuine eile. Glachan buchas líomh Uileagas úr níireachtaí go léir. Is sillar gur chuir an carabhaim céimnach den chlár vaccínathe COVID-19 ar gumas dóchas nua in orsailta a bhrá, agus támuid fíormhuichas sin. Tá fisicam go riúha mar sin féin, gur caile go leor daoine muintere léamh de bhar COVID-19 le linn fihis a héan. Agus déanam comhrún ó críomh ag an trá deachar seo. Im lína le haig an córta Nollag, if go áras an Uachtarán, ránig saibhínas mé héan, I bhá den tithe go dtí an Éigeapt le Bartolomé Esteban Murillo. Léiríonn sé scéal faoi trosa spregag ag mion lách déna díirithe ar daoine eile a cosant, trosar tugad faoi I Norrachatas dain ach ar tugad faoi isprid na muíne agus an dóchas. An bhliain se, íre go raibh go léir a ríis. I ná meachtaí úr síl, a bheith páteach inúr slí féin agus aige chuirt a grúchlan COVID-19. Ní gan dua thug se faoi le dúthracht agus le flathúlacht, agus na híbertaí a cheastig chun úr muinter agus ar muinter a gutsin a cosant a dhéanamh agah. Bábhar suaimhnis se bhí an glúnta éagsúla ar muinter a go léir a eáil agus an córan cináltas an cóbhá agus an cúram de gcuine eile a dariscint acha, agus an deachthampla a léiríonn an tlí a spreagan na lúcanna seo, sbrid ar baba. Tá mar an ólas có má faoi na cúnse ina maran go leor dar éireannig thar lear. Agus futhas siúd atá na gcónaí in éireann a bhfuil an muinter ar lear. A bhfuil an éirid sin in a másc ar a bhéigean dó corsús le scara fata, fiú pianfar ó na gláán go minic faoi imní nó stros mhór. Ba bhhailm an déis seo hapo le buchas a ghlacalaibh as úr bhaine agus úr nígris agus a dhearabhútaíomh gur mór ag muinter na hÉireann úr níberte. Inniu, táid I dréibh se éirithe úr a bháin éile agus berta nua atá iúnach de cúnse nua an lacha, agus súlagan teacht as an bandéim. Ó na bhfuil míid ag dul tríd lena céile, agus na híreachtaí atá an dhéanamh agin, tám dóchasach go bhfuil táchaid úr níos fearr á tógálagan, agus I phríomhathe I sprid na saránachta, nefléili, a bheith có feicálach sin le garad. Tá sé léirithe an athúir ag an bandéim, cé có ceangalta le céile idir splach agus follingach sa cíal damhta támuid, na dúlga si go má leis na tearafaí a hagan leis sin. Conna sé hían freagartaí an ceangal agus an idir placas sin I gcuinearin, go deimhin ar gumas marachtála féin. Le déanaí tháinig ceannarí an dain le céile an Glasgow ag cógáir an éair éráide fihis a héan, de cuid na náisiúntaithe. Le donan lec le gar céim éigeandála na héráide atá gairí níos pránaí. Táimid ag stad ionatáhachtach sa tréad sin, mar a gaiimid go léir éarú rítháfachtach agus fiúntaach a dhéanamh in nach gnéad ar saoil, pe a có cuasaí targaíochta, tamiltas nó úmpratá gceist. Má táimid leis an tíomh damhda a cuimead ag 1.5 céim nó faoi, mar a geabhlach faoi cóin tú fáras. Dúlan pránach atáin sin nuair a iarfar ar a ríis, páirt nefhlehalach a ghlacha agus sinna gobar chunathe háthrathe inar slí marachtála a dhéanamh, chun aistíochtaí gás ceapathe tasa a leidú. Mar hÉireann ghaunda, ní mórdún iireachta dhéanamh múnlaí nua marachtála a chean ahand agus dul ina man agus cuimhnamh go bhfuil sé in ámanis ní cinntaí sontas atá lecha ag bord cógálacha ar fud an dain a eistrú go húmpar athrathe
in argnásíl má támid len hAthbhliana a cosint agus a cintu go bhhanan sé siomhí I gcór na lúnta faoi láthair agus a mácan seo. Ná déanaimiis dearmad go bhfuil a bhd níos mó ná cosint amháin ag éist len ar múnlaí nua marachtála. Tugann siad deistúin, saoil níos in bhúnathe, níos rathúla agus níos coanna a crochu. Ag an amse den bhliain agus sin ag las a sailse in ar gachrach agus bailte agus in ar dithe. Fága mi do lúcar na bliana té fiordóin, agus fáilseo mid ribh solas an airig, le sbrid an áthis agus dócas. Ní fada go deoch ag sína sa lá, agus go mé mi de séúr na hanúcana, agus fáis, agus sin ag glauseacht I dró na léhananta geala sin, bí mis timantá a céile, agus do lúcana a cintóid go dúra méid áit spéisialta dómh iad siúd atá leocalach, agus sin ag teacht amach as an dréimhse dhheachar seo I starar díre. Bí mis muoínach as an nearta hagan as an ggóir, a hagan an irid sin cóta chun táchaí níos fearr a bhaint amach hAthbhliana reinse leocalach. A rís, guim Nollag chana agus hAthbhliain faoi hÉireann agus faoi mhaisig oribh. Berbannach,